Uni mbitawa Joseph Gituma na ini ngukirimu munda jwakwa ndatunyirwe ni John Gitonga, akiuga ni jwawe na nini nenkerwe munda juu ntigiri ju, na iku nkuriritie aana na ndabaciarira ku, na munda juu ijwombire kujukua, na juromba gwita kwendua, na jurenderua factory ya Kinoro, na inkuromba uria thirikari yumba mpumu ikuntethia kugamba na muntu uju, nontu ngamba ni wakiri aki tugambaa nwe ntamwona, inya ngatirimana nwe ntimwona. Inkuromba wakiri uria kumbika muntu uju tukoonana nawe, akauga uria aombire kujukia munda nwe uu, nontu ni ntimwiji nterwa nuu. Na nkuromba Kawira mono, ona kindi kimwene bombe guntetheria ki muntu uju, kuntunya munda akengiria na kithakene na nyomba akairia. Bangwatie gucoka mundene juju jwakwa, nontu ndina title kinya yaju, na nombire kurita title ingi bandia, iria ombire kwendia ni munda. Na yakwa ndi niyo yatuika ikiratasi. Ndeerirwe ngakua, ndakua, aana batiumba kuthitanga, kuthingatana na munda juju. Na nio nkuromba, o nandi nontu ntina inya iu, ndina miaka mbua 72, ntikwenda nkua mbere ntiga aana kithakene. Thirikari ningwatie muntu uju, twombe gucokia munda jwakwa. Na nkuromba mono Martha Koome agerie guntethia kotini, nontu muntu uju guti ntuku tweja nwe igambene, i wakiri aki mbonaga, na wakiri atiumba kumenya mantu ja munda juu. Mbitagwa Robert Kirimi Muthamia, ni chairman o mwiriga jwa Boriara, mwiriga juria juri jwa ba Josefu na baethe, na itwakarire nthiguru twi mwiriga juu, twona makosa jari o Josefu nontu nanenkeri kithaka kiawe na akara ku na aka ku mwanka riria Gitonga eejire amurita mundene juu. Tugukara nthiguru tweta Gitonga atageria kwija kinya no ntuku imwe. Tweta ithe o Gitonga atakinya kinya we kinya ntuku imwe. Na mwiriga juragita ati ibete kotini bagambire munda nontu iju jwina thina, kenda Josefu omba kwona haki yawe. Na mwanka nandi Josefu athiurukite mono, aana bawe bakinyamaraga, mwekuru akinyamaraga, na antu ba njeo bonthe bai na thina inene. Atomba kwona munda juu, na itukuurie thirikari itonyere, ethira i Martha Koome atonyere, Kindiki atonyere, bagwatwe, beeje weru ni bungwa, barete weru, ethira i mwirigene twitwe, tuuge uume bwa munda juu. Uni mbitagwa Julius Mung'antia, ndi umwe wa mutano ng'ina wa uu Josefu, niuntu ni ndarimaa kithakene kiu, na turaanda miti imingi mono, irajuthiuruka junthe. Gitonga noombire kwija, na Gitonga utikajiariri njeu. Uju Gitonga ithe akurire kwa Ndatho, na Ndatho nwe riitagwa wa Joseph. Nandi Gitonga ithe uju Ntwariri naageririe gutunya Joseph githaka, na eri githaka kia Joseph.